Belanja nggak, Pak? Belanja. Apa belanja? Waduh. Lepas aja, Pak. Dari tempat aman dilepas saja. Biar nggak mengganggu, Pak. Cek. Ngeri. Ada jurang, guys. Hati-hati jurang, guys. Longsor, guys. Kita lihat Abi dengan TS125. Wih, jadul. Mantap. Tabrak aja nggak apa-apa. Tabrak aja. Tuh. Angin. Miring kanan. Hati angin. Mama ayo. Ada masih banyak di belakang. Maju aja. Ada apa lagi? Iyalah kita lo cari gambar. Oh. Kita cari Jam turun. Oh, hati-hati di sini banyak injak angin. Dua tak. Habis, Man. Habis. Ayo. Belanja kah? Habis.
apa Abi? Belanja Abi. Jadul. Belanja aman Ji. Berlomba mengempesi ban. Ternyata Mega Pro Bore Up pakai gear 1547 nyaman, enak, traksinya dapat, nggak terlalu gunyer-gunyer. Tak ada 2 tak Omi Wanda yang ini. Mati nyamuknya ini, kena asapnya Om Iwan Daeng. Ini nyamuk mati, orang yang di belakangnya juga mati. Ini Boki nyamuk sama orang-orangnya mati. Apa di depan? Jembatan. Wah, walking. Kita gimana Ci hari ini Ci? Mantap, jalurnya luar biasa. Nggak bisa digas. Mesot kalau digas. Mesot. Hei, kita hari ini melewati sungai dengan jembatan yang rusak. Anak orang mungkus. Hei. Yuk. Jalur kita hari ini es krim.
Anjar nih. Lurus hari nyaman. Dapat apa itu? Mantap. Ambil napas dalam-dalam. Sungainya dalam. Iya. Ini gak senapa bodrum tadi. Lampung lah. Oh iya. Langsung lompat itu. Kita akan mencoba melewati. Yes. Padahal orang tua, ngucil.